C'est quoi dit que j'avais rêvé d'être avec toi? Ah bon, apana quoi en couple, non. Kwicara nana. Ouais, qu'il y a guide, nara mufasha presque tout. C'était une fille, bon, afise voice ya bien. Hanyuma afise look iri vendable nyene urumva. Non, Hanyuma yaramuvanda mwavyumvise. Look iri vendable. Donc bira trendinga cyane baramujuja iki donc iyo ndirimbo yitwa Turn Up. Sinzi ko ushaka kwivuza. Iyo ndirimbo iratovye. C'est ça que je voulais. C'est ça que je voulais. Caméra ni bitwerere mera cameraman ari yafushe. wow. Cameraman nawe nyene rimwe muri cirque. Je sinzi impamvu. Yawe nyuma gatu. Oya. Ai Brazil abanuze. Attends, je twatanguye nzi yuko ya déclaration yihebye. Non, c'était yihebye ahubwo nari nzi yuko ndayirimwo jenye. Elle est pas sérieuse. C'est sérieuse. Non, navuze yuko nari nzi ko ndi jenyene. Parce que wenyene. Nawe, c'est pas ko biri réciproque. Bon, ouais, jembona. Pas mal. Ina F bakubitanye kwa maso, umwe akunda ibis, undi akunda hairstyle. Abandi basangiye weed ntaso, umutipe ngo ndatomboye umwana w'umurasta. Ibis bigabanutse ngo byahaye, ahita nko kurondera ubundi Sanzaye. Root couple nabo bama bashwanye bahaze itabi kenshi ngo bama bahanye. Les fans de Boudaï TV, la famille Boudaï TV, je vous dis bonsoir, bonjour, ça dépend où vous êtes. Donc, vous êtes netahag. Tanguy, vous dites pas que ça va. Donc, comme vous le voyez, donc, kuri Mike Murikumwe na Davina Monica, Bendo Camera ni Juma Dux, BG de la capitale. Donc, non, moi, imam vous dit muri mode na mode. Donc, on suit donc genre mon frère depuis des années j'avais rêvé donc d'être avec lui avec nos musnal on sait mahigo yo kugubana nawe mhere madashima imana donc comme musanzwe mubizi dushima imana donc God over everything hama ibindi bigakurikira mu nyuma yeah kone babwiye kuri Mike muri kumwe na Davina Monica Bendo Cameron Drama Jokes donc no musumfise umutumire witeka muvyumve ngo no umutumire witeka. Hi everybody, your boy Stick. Stick Mutaga Delice. Wagabanyije. Alain Delice. Yo. Non quand même, yeah, c'est pas ça. Non, ivuga. Okay, dutangure. Intwari, Mutaga, Nyeniteka, Rusubiza, Alegre, Delice. Intwari Mutaga Rusubiza nzo nibuka Alec Delice ibyo nibuka c'est ça. Moi je préfère Ikirundi. Donc je peux t'appeler Mutaga. Mutaga, Nyeniteka, tout ce que tu veux. On peut parler en français. Ça me va. Le problème est que donc avant nous Abuja ici vous savez différence. Bah justement tu vas chercher Ikirundi pour gagner. Ah qu'il y a pas de problème. C'est quoi dit que j'avais rêvé d'être avec toi? Ah bon, apana quoi en couple, non. Kwicara nana. Wow. Ok, good. Non, kwicara nana parce que français ah ouais, il y a l'enflata. Wow. Ok. Mon Dieu, ndasavye kuva kera ndiuka gatova ntiga 7e 6e, c'était en 2012. Finalement la KBB oui. Kwidibya gukora. Bujayitse umwana murabe neza imyaka yo usanga muko mukoresha mu mineo kandi umenga non ndayikwid ni 21. Ah ok. Ni 21 quand je ndayikwid non maramati. C'est au bas. C'est président dit. Oh yeah. Ah police aragufata c'est fini. Guys, j'avais rêvé d'être donc kwicara nawe nkumva ko nyinavuga français. Wow. First of all a cappella. Ikiri ku mutima challenge. Tina F bakubitanye kwa maso, umwe akunda ibis, undi akunda hairstyle. Abandi basangiye weed ntaso, umutipe ngo ndatomboye umwana w'umurasta. Ibis bigabanutse ngo byahaye, ahita nko kurondera ubundi Sanzaye. Root couple nabo bama bashwanye bahaze itabi kenshi ngo bama bahanye. Hola. Oye no man. Hey, come on. Ni bon. Sik, merci beaucoup. Ariko yatubani harani yavuze ibis. C'est quoi? Ibi matériel byangombwa. Est-ce que ngidingo disigaye dufite size yanani? Hariho 2, hariho 3, mugabo nini yani 8. Oui, turabona ye. Je ndi kuri combien? Ah, je sais pas.
c'est pas nzoba nzenze nzoba stick ah no urakunda kuvuga ibintu by'ingidi mwese muramuzi uzomubaza nawe tuzi urisi nawe nzi jewe sawa je ndahoze donc stick kiri ku mutima challenge ni indirimbo ya trendinze cyane bon benshi baragize ama challenge urabizi ariko yagira aboneka cyane ni ya B-Face ikongera akabari yawe genre yamye ku mastatu y'abantu benshi sinzi ko ariko waririmbye ingidi afite indirimbo yose tushike indirimbo yose ubumengo mwumvise nk'ibisusu guska muri tellement borné gushika ngaho onye muse ama esprit tordingo come on bon yarafrenze cyane urabizi abanyafrika ari gihe ya nihe challenge yakubayeho nihe feedback nziza cyangwa feedback mbi wabonye donc zakubaye ko zaje bon two nabaza feedback ya bon nyinshi ni presque nka zose ziri positive sauf que nkikisohora ndibuka rero umuntu yambajije ngiye ndirimbo ni gospel sadabwira ati bon je pour moi ikintu cyose ubutumwa bwose bushobora gufasha umuntu yevoluwa mu buzima bwiwiwe umengo no ubutumwa bwiza amacambaza ngo harimo ngo ibisusu I was like come on hajya nagerageje gutora ijambo ryoroshe ritari street roof kabone n'ibisusu mu kirundi bagiti ibisusu nyene figwa ari ibisusu c'est juste que nako kantu nyene kaderanjije abantu gusa mugabo terme ingidi iyo ni Alvin ni yamwe na Alvin ndagusavye nibiki Alvin je le connais pas ok basha ibyo bintu muravyemeye je nce nzana ama preuve ubunyene yuko uri si on se connaît pas ce gars gusa nyene ndumufani wiwe tu gusa ibyo nyene kumufana nta nakimwe byavuyemo tu me provoques ndakurase bandanya bon stick twarumvise genre sinabise gutakara stick yaravuye muri game ya no ntiyavuye muri game hari umunsi yagiye burundu donc twumva ngo yakidijwe du jour au lendemain tutadi icabaye atubwira ngo yakidijwe stick warahinduye look urahindura style I was like uyu mujama ari serious donc je voyais ukuntu wambara nkavuga ati nta genre ntivyaguteye isoni ntivyigeze bi sinzi ko gatabura ikibazo cyane ntivyigeze en fait mon sinzi ko ari défaut sinzi ko ari qualité mugabo quand je fais quelque chose j'y vais à fond si nibaza cyane comment abandi baza kubyiyumvira tant que je suis en accord avec Dieu nyene donc I go straight and then I was in for real I was in ntibyari ibintu byo gupretendinga nyene nari ndi muri religion chrétienne ndibuka ko nabonye interview uri kurashinga intahe man uziko habuze gato gamvuga ati nanje ngana nkizwe aho stick yakididwe pourquoi Dieu manitonyakira breb il faut que mvugana na Vatican rero ko narakoze promotion final abantu Ferrinda ndakubwiye ko ijya interview na radio plus de 6 fois même jour kandi buri gihe narayiraba navuga ati man j'espère ko basistika zogaruka navuga ati ijya français vraiment ntadusura kumva mbe kijye mwari mukikumwe na Alvin sindavyibuka hari 2017 cyangwa ni mwari bwafatana turi kumwe donc byarase kukizwa kamera mazo katabina bintu no ubikase ukatiganiro cyose twumvikana donc rero urumva byarakwangiye ko yarase kurekura non so yanse parce que ntiyari kumbuza shama shaka gusa nyene genre naravuga ati why vraiment why en fait ce qui est bizarre nuko abantu benshi ubumengo bari un peu partagé entre les deux genre they were like ok turaryohe pour toi mais comment uradutaye urasize vide et puis nyene moi j'étais nari muri délire yanje nyene tuno hewe nagumye numviza ije ndirimbo surtout shinuka nkavuga ati vya vrai ils s'en vont comme ça ils laissent comme ça benda yibuka mbega reka niyumvira ninjira nk'umuji w'umujuife nikensuka ku munwa ni spliff les go bari onda babujishe batwerke basarishe avant de mourir il faut vivre tu sais alors pas le temps de se prendre la tête les problèmes les soucis faut repousser faisons que les champagnes pètent t'en occupe pas ma vie en code si t'es pas bien avec moi t'es pas un pote puis la tienne comme tu le veux sans stress ouais je suis la mienne comme je le veux sans stress.
abantu badafana no mu tipe sinzi ikintu muyumva sinzi ikintu yumvira barahombye cyane ndabizi on ce qu'on appelle umva Seven Paradise Mystique Ewe kungubitiye promotion kaze cyane siki ndakubwira reka ndakubwira naho ndakona kwa Yankid I was like man je veux basi akona kona washinutse donc kuri serious ukuntu havuga ati est-ce que je ndashaka David kuri serieux mgaho ho wacuhora donc baraturaba bite ni saura komeye ego then havuga ati est-ce que toshaka kuvugana un peu 10 minutes en français nubwo je français yanje tari normal we gutansavye none ashaka gusanga bari ngena abana mwibanira aje ashaka gusanga nari kuguha bro uri kumikisiki icyo ushaka nashinutse wari washirutse nawe non c'est ça comme t'es là ubwo man je t'admirais trop j'étais trop fan donc nange nta muntu numwe nzi ndi fan wewe gushikisa genre c'est pas ngo ndagira promotion mes amis bashaka kunshikira ntayo kwambwira stikewe yamye nga Yankid wenyene arabizi yo mvugira wow so murumva ntiwabivuze iyo bari kubivuga nk'ubu unyishaka gusanga nk'ubu tuba turi mariye naragutinya parce que t'étais trop sérieux bah ouais nari nzi ko ryo finalement ndahina nari nzi ko byatira abakobwa nyine ubuseri genre yego bivuze ati mugabo ari gihe uba serious tugagutinya bon je ndafise ndasaye mamudi yo guhora vraiment hari igihe mba ndi abana et surtout iyo hari abantu benshi iyo ndi mu bantu benshi hanyuma ari igihe usanga bari kuvuga nk'uburofu stick ubu tukubona muri Bookiv label donc bisigura ko tu n'appartiens plus à Ovadou bon nope sindi sinkorana na Ovadou ariko nabanegeri banje si different type yatahaye yo cyane nishobora kuva on a une histoire ensemble amateka menshi twakoze adashobora gufudika guco onye so yeah on reste en contact neje turavugana na Bess everything is good yeah nimba tari banga niki cyatunyumva muri Ovadou donc nibo mwakuranye nibo mwaza bon ok c'est toi qui fais wewe na Bess nimwe mwari mudomina muri Ovadou parce que jewe Ovadou nanzi kigizwe n'abantu babiri il y a des fois mpora mbona abantu genre kavuga ati uyu muntu ko mbona umenga asa n'umu ko du wacu ari muri Ovadou serious ok bon navyo nahenze kwanza ko twa domina gusa donc Jenna ok ça dépend peut-être nibaza yuko wewe peut-être nabo babiri ba kwinteressa maybe ugasanga undi yakunda anti Kadafi undi driver undi mugani nibaza yuko peut-être ni kubera yuko ari twe twakora amasingo twakora indirimbo zacu ku ya sino nabandi bari barakora sauf Nanga Devotion yari yagiye muri Turquie atagumya akora igihe kinini mugani nawe nyene yaragarutse ubu so ta question était kubera ki navuye muri Ovadou je navuye muri 2016 navuye mu bintu byose nari ndi out nari numva shaka guhindura mu mutwe guhindura lifestyle apana coiffure ok ni bon coiffure warayihinduye imisi ya mbere tu portais des habits navuga ati mon grand-père revenu sur terre oulala sawa enfin nari nakubwiye ko iyo umuntu ahinduye mentalite ahindura byose hama nyene nari ndi muri religion carrément indani tout ça bon après nibaza ko na Ovadou niho twavaniye en fait twagiriye rupture donc avec des témoignages comme nareretswe donc ma maman me disait ça et ça et ça bah ouais j'y croyais qu'est-ce qui t'a poussé donc ok Gukizwa et qu'est-ce qui t'a fait revenir dans la carrière musicale dans la carrière profane bon ok Gukizwa nakubwiye c'était que j'avais vraiment enfin mon chama je me suis perdu muri succès handi succès ikuhindura ikindi kintu kibura ugakompara uwo wari uri kera stick uzi wewe ugasanga te devenu autre chose sivyo hama ni nka kujya nyene ikintu kiba cafuye ukacamva umenga ushaka kucoza ugisubiremo gushasha et puis bah voilà inzira nabona ishobora kumfasha kwireconstituer c'était kuja gusenga kuja muri church kugira iki hanyuma ndabibandanyamwo bon après naje guhindura mentalité après tatubona post uvuga yuko wihenze inzira sûr ko ngo nihenze inzira bon reka ndabe kuko genre amajambo wanditse ico gihe ndikwa ko abantu benshi bashyize kuri statut ça fait pas trop longtemps même benshi barashyize ko nta blague nkeneye donc abantu benshi baranditse donc bajuja bon uko biri kose en Afrique kandi le monde c'est le monde urabizi babayeho no kujuja
genre baragize amantuze menshi bakritika donc tu te wari kurivanta donc kwivanta wari kurigirisha urumva tu faisais donc tu tentais peut-être kuba uriwe mugabo t'étais pas prêt kuba stick twari twiteze genre benshi bari bashaka ko aba nibwo ariyo benshi tutashaka kuba stick ujya wari waba itegi by the way donc bari bashaka ko mba pasteur bon hariyo babishaka mugabo donc ego ntimave munyumvira nabi parce que ukuntu nakuze mbona stick numva umenga genre ntihayo by'inzira ubana rakene deliverance besherza mumufashe vrai je nogira deliverance mugabo nta kintu yakira really I'm ready asha séance mu cyumba cy'amasengesho unyene ndasavye donc stick cyo gihe yaranditse ako stick ni umuntu adakunda guposta cyane ndibaza ko ndayiro nka hafi yo nze ndatabwitora ndi sûr bon donc tukibandanya bon pense nkirondera ndafise question imwe hariho une fille yabikora neza wazanye muri game yitwa Lasia Bad Girl donc yaririmba neza urumva yari hariho ama interview yagira akavuga yuko genre umuntu wa mbere yamuinspiré umuntu wa mbere yamupushije kwinjira muri carrière c'était son homme stick cyo game muri kumwe après X temps ego yarakoze indirimbo amafoto amacover yambaye donc moitié nini ko navuga ouais donc bira trendinga cyane baramujuja iki donc iyo ndirimbo yitwa Turn Up sinzi ko shaka kwivuza iyo ndirimbo iratovye c'est ça que je voulais c'est ça que je voulais c'est pas ma chanson tu vois non bon ok chaque me promotion stick yansi by the way donc mu nyuma yarajogomeye basha mu nyuma yaratakaye inyuma yo gusohora indirimbo ndabajogomeza donc après stick agiye nawe bon ouais qui gihe naramufasha presque tout c'était une fille bon afise voice ya bien hanyuma afise look iri vendable nyene urumva hanyuma yaramuvanda mwavyumvise look iri vendable kuvanda apana dans le sens négatif tu vois apana dans le sens négatif mwabitahuye musicalement je veux dire hama après nyene nanje maze kugenda nitwasuye kubonana nibaza ko yagize ikibazo cyo kubanda kuronka umuntu abandanya amutwara mu nzira ya musique acara disparaître nta makuru yumfise si donc moi tu me vas en couple bon twavuye en couple kera cyane twari tumaze nka quelques mois tutari en couple nk'amezi nk'atanu canke atandatu comme ça hanyuma après ara déjà nijya anye ndabajugumiza isohoye tutari kumumengo sinibuka neza urumva ako still no yanditse je nanditse Turn Up ijya anye yanditse uwundi sishaka kwanza ikintu ca mbere genre genda kubwira imbere ya kamera uravyumva je ndashaka gusohora indirimbo imwe ya rap ni rap ni dancehall okay ndashaka imbere y'abafani ya Bujahid unyemera kuzonyandikira n'amafaranga yawe gusa nanjye ko nza kubikorera ubuntu guys yo urazi ndabwira ikintu kimwe biramaze kundekurasha gukorera ibintu byinshi ku buntu parce que le minimum quand tu fais quelque chose c'est que la personne te reconnaisse tu vois et puis bon si kwiyemera kandi they know say sikaniyemera they know but ndamaze kwandika indirimbo nyinshi kandi zihit ngaha anye i Bujumbura zivuga included je suis béni bon bivuze ex wiwe nagomba mvuga ngo madamu wiwe niyo ndari kubica niyo yakwica akazi ka bon ndaretse guteranya abantu bon umu ex wiwe ariko umu ex wiwe uramwihakanye hewe umwana yitwa umfasha uyu mukobwa babyaranye na Alvin by the way ukazi umutari mubizi wihakane tumve ndiko mbwira cameraman uzokufuta bino bintu ubifuse n'ikiganiro cyose ruba so undi twako tubika imbere okay indirimbo ndamaze kwandikira abantu benshi ariko nta reconnaissance nigeze ndonka genre hariho umwe amaze kubigira
nawe nyene twarakoraboye sinamwandika indirimbo yose tu vois mugabo wewe yaragize shout out aravuga ati thanks to uyu unye twakoraboye ku indirimbo Master Talent ya Leila hama wewe ça m'a touché quand même que à reconnaître que j'ai contribué naho ko bari gatoyi kugira ngo ibintu bigende neza kandi ndabisubiyemo nama nabivuze n'ibintu bisanzwe gufashanya kugira ngo dukore ikintu kimeze kiri better apana ko abantu baja baba egoiste bakaja kwiyuganira hari agacakora du n'importe quoi alors que hari abandi bashobora gukorana bakameliora ibintu anafite afite ikibazo kimwe donc ari gihe ushobora kuvuga ati ninabivuga yuko genre atangwa kwiyemera atangwa kugirane donc niyo ako even donc ba Bruce Melody barandika baravuga ati nakano nyandika indi c'est simple ba Beyoncé bose barabigira bakanye wese nibisanzwe ni ibintu bisanzwe gose birakoga turasavye abasaba abarundi non apana abasaba abarundi twese tundire mentalité umuntu yakufasha ikintu vuga ati nakara ntije 10000 c'est normal ni bisanzwe gose last time giye twakoze ikiganiro nande ndavuga ati Bob jewe nkama hits menshi twakora kera na Call the Magic wibaza ngo yose twaramuri nope yose twamurishe donc voilà ntitwamurishe urumva nibisanzwe ko konesa ko umuntu hari cyo yaterereye muri carrière ya ntibikumanura nta nakantu nakaganye bikura nawe nyene voilà yeah donc rero bashaka kwandika indirimbo zoza n'udufaranga dukore reka tubwike ikintu kimwe donc wewe Jenny wanyandikira ni bon ndakwemera nanje indirimbo yagusa indirimbo yagusa one way Jerago bari baraguze urumva yamaze kwibaraguza yego shamanage yego shama oya se ngo ikigaje cyangwa c'est mon frère nawe c'est qui nawe c'est qui mbega nawe c'est ton frère tubwire c'est ton frère na ndabisaba yankid nabonye karugurura donc reka tugume muri one word one way okay reka tugume hajya nacu on verra tuzobivuga ni bon finally I'm sure that I need her donc I breathe katumvuga itwa I breathe mufani kinone ndumufani wiyo by the way only that really okay I breathe shout out to you okay bon sinon mufani wiyo arabizi divuge none no wenda arabizi amakuru hewe twebwe abantu turabuja dushaka amakuru ariko aranyinjirira sawa last time finally I'm sure that I need her maybe she could help me to raise my dream she exactly as I would like my have to be mbanda changi moi donc c'est quoi ça ni mitoma changi niko ndiko soma ivyanditse kandi sorry na vuze igicongereza neza ko nitwize hamwe na stick waruvuze ngo ni mitoma go finally I'm sure that I need her maybe she could help me to realize my dream akubonye sana kana tumazigiye tuvugana nyene nabonye mengo ni sawa MC narabishiramo ubuseri nariko ndiyumvira ko nabishiramo ubuseri yarafashwe yarakamatitswe no nituragira ngaho uradumugenda bukebuke cyane go finally go my dream go she's exactly as I would like my have to be #my dream and after a post nchandabona cover yanteho my dream c'est quoi ça bon my dream ni indirimbo igomba gusohoka niyo ngomba guherako mu zindi zose zizokurikira so ndibaza nko dans une semaine ou deux izoba yasohotse ntiturapreciza date ya sortie mugabo ni vuba cyane yep reka mbati ikibazo kimwe parce que igihe kizosanse yo gufana urarubizi none uko erega ne ndakijije ngijijwe mu yindi façon ya ndavyumva ntaco kaze mugarutse muri my dream in your dream wow yes I breeze namahoro arabitswa n'indirimbo arabizi yuko dusangiye n'akazi urumva none dusangiye akazi turi muri voilà bon nitwigeze tubona usohora indirimbo n'imwe igihe cantoze cyangwa nje ntafana neza narakoze indirimbo imwe yari featuring ntiyari gwa indirimbo antuka igihe na indirimbo nasohoye nikiri ku mutima hama hariho iyindi twari twakoranye collabo n'abandi yari yuwanje ariko twarabonye za
je suis béni et qui donc Je bene kumengo nari navuye muri system. ego n'ubundi Uri kumbaza nkiri muri system canke ndi nkiri muri system nakoze noze ikiri ku mutima na nindi twarasa twakoranye na Mushindi na David Victorious na Gladys ya niyo yonyene. donc nta single wigeze ugira Nope. muri zose twarazibonye niyo mpamvu ko ndavuga ati Après narakoze ikirezi. I don't know if you know the song. Ya narakoze ikirezi niyo single yonyene. En fait j'étais parti pour un album mugabo ntivyagenze uko nari ndabishaka. Ama hasohotse iyo yonyene. Ya. donc ntibyigeze bigutera complexe kuva muri overdose ni donc imeze nk'ugaruka inyuma ntibigeze biguterura donc kumva genre hari ikuntu iyo mubanye n'umuntu imyaka myinshi iyo agiye urumva manque kumva je perds quelque chose donc hari ibintu urumva ntibyigeze bigutera complexe ntibigeze uvuga ati ntiwicaye ukavuga ati mana ngende ou bien singende donc Bon ahanini novuga gute sinagiye mu bisanzwe nagiye gute nagiye ni just nka kurya tu vois section d'assaut nka kurya Gims yavuze ati guys jewe I wanna make my own way hama nubu baracari kumwe ni nkuko kwiwanje twe navuga duturi bien nta kibazo dufise sauf que nyene hariho navuga gute mood lifestyle twarimo kera udasanga ikiri nka kwa kundi kwa kera izo ndiko ndabazi kuko kera urumva twaricara tugacilinga freestyle ibiki urumva dukubu unye comme tutaba tubonana kenshi cyane nka kera tutari gang kujya twari kera usanga ibyo bonye bitari il te manque les guys ayo ndabakupenda bapiti genre kajya ka mode nako nyine ndagakumbuye ndakajamo nzere nzagusanga sino umwana tuzomwakire cyangwa ubona guteraba neza mugabi asha ibibazo sindimwo hari Alvin hari Ibreezy who's that guy ngo nde Finalmente rero we urakazi nande na Yankide yo nivyoroshe vraiment bebas ndamutebera bugire bazi ko urumva ko ndajewa makuru yo ndafise gusumba nayo ufise na gato nuko wahora umbona iwabo ari yuri kore ikiganiro ndasabye rega natwe turafise bukimu ndashaka gukora ikiganiro avant je numva iyo mission ntiyohera sinzi ko yibonye je nanje twiyongera umwanya kamera nibitwerera cameraman ari yafushe wow cameraman nawe nyene rimwe muri cirque je sinzi impamvu yabonye umenga oya Ibreezy nabanuze nariko ahubwo yabonye umenga twe turatwe nawe urimwo attends je twatanguye nzi yuko ya déclaration yihebye non c'était yihebye ahubwo nari nzi yuko ndayirimwo jenyine elle est pas sérieuse sérieuse non navuze yuko nari nzi ko ndi jenyine Wazi kuri wenyene nawe c'est pas ko biri réciproque bon ouais je mbona pas mal twovyiga rero twovyiga byangombwa j'en ai pas et t'en as pas uri sûr ewe turabira nane nugenda nza guhaguruka rega gaho uraza kuhapfa ewe je kana jane nine bariko ugende wicaye ahubwo ndasabye sikira ko tugushimiye ya nani ndabashimiye mana mugabo genre umenye yuko après indirimbo yasohotse ndongera kandi nkagaruka mbwira je t'aime none oya declaration yiwe yamunaniye kuvuga urazi ko ubumse ko nigiye twahora duhura byaramunanira kumbwira ko nkunda kubera iki utabivuga sikora gukunda ubwo yari fanatique ndagusabye umpe iminota umwe donc on peut parler en français une minute seulement une minute ça va tu vas me proposer non j'ai pas amené donc une alliance pour te proposer ah ok tu peux juste me déclarer ta flamme ça va les gars même les filles vous pouvez le faire c'est pas à nous de toujours faire le pas non bon je vais écrire ça sera mieux écrire une lettre ce serait romantique tudashira kuri miyo avuga ati pour une fois baranyandikiye kete non donc je vais texter tu vois tu vas me texter et si je pose ça rien à foutre donc ok je vais faire un truc je vais faire un record ah ça c'est mieux je pourrais mettre dans une chanson le problème c'est que toi-même c'est toi-même qui va m'aider donc d'écrire ça
Oh ouais, ça va, moi ça me va, les gars. Déjà, vous n'avez ko tugeze kure. aza kuba yideclare guys. Ah, ni bon, ni bon. La zik, je suis correct. Quoi, I breezy. Mais c'est quand tu as foot. Niyo kono nitinagiwe. Udasohoka, mais c'est ça. Twaba dusanga twakoreye ubusa kandi moi j'aime pas travailler pour rien, tu vois. C'est pourquoi moi je préfère l'argent d'abord, tu vois. Parce que la moula, avec la moula, il y a du respect. Dusabe subscribe kwanza. Subscribe. Niyigirishe parce que il est fort en anglais, en français, en suédois, iki niki. Subscribe kuri Bujait no kuri Stick Official. Stick official. Ndabibasavye. Ndakeneye ko ava kuri 1. Niwe muririmbyi wo muri legend wenye dufise ari kuri 1. C'est quoi kwere yabaye perdu? Bah nibaza ko ariko ntarinde actif. Chan. J'étais pas dans le circuit en fait, tu vois, c'est un peu compréhensible. 2020 itegeze guhera tugeze kuri 50k. 2021 ma sœur. Twavuze navuze 2020. Yes we. Urachari muri Hawaii qui muri 2020 qui t'a marqué jusqu'à nga. Donc 1 2 1 2. Sawa. Donc je vous dis au revoir. Turaza gusubira kandi non tuzosubira. Nastic ndosogoroka umva imbere ya kamera za Bujait ndikumwe na Stick kandi. J'espère que tu vas dusengura ushashe. Soit twakoze iyo ndirimbo canke twakoze. Turuka. Sawa. J'espère que tu vas turi comme ça.